Хөрмәтле телевизор караучылар, без бүген тәүге тапкыр Атайсал тапшыру менән эфирга сыгабыз. Студияла Хәнә Максутова. Республикала Атайсал проекты уңышлы гына тормышка ашырылып килә. Башкортстан башлыгы был идеяны 2019 елның ноябрендә Ишембай районының Хайран авылына эш сәфәре барышында күтәреп сыккайны. Республиканың бәләкәй авыл калаларыннан сыккан билдәле кешеләр күп. Уларның һәрберсе якташларына ярдәм күрсәтә ала. Кесе ватанына ярдәм кулы һузган шәхестәр бихисап. Ишембай районы республикала Атайсал проектында иң әүдем катнашучылар рәтендә. Бында туган ягын, авылдашларын хөрмәт иткән, улар өчен янып киеп яшәгән кешеләр күп. Улар якташларының көн үҙәк мәсьәләләрен хәл итәргә тырышалар. Буның өчен көстәрендә йәлләмәйдәр. Тап шундайдар бүген безнең студияла кунакта. Уларның икеһе лә Кинәкәй авылыннан. Хәсәнов Илшат Марс улы менән Мирасов Ирек Ишмөхәмәт улы. Илшат, телевизор караучыларны үҙегез белән якындан таныштырып китһәгез. Мин Кинәкәй авылында туып, 1972 елда Кинәкәй авылында туып, шул Кинәкәй авылында яшәп ятам ошо барсымына 8 еллык мәктәпте бөтөп, тамамлап, Ишембайга 2 ел Ишембайда укыдым. Гимназия интернатына әлеге, икенче интернатта укып, автошкола укып, шунан автошколаның комбайнда эшләргә туры килде. Көз көне шунан армияга тиклем шофер булып, права алып, шофер булып эшләп армияга киттем. Балтик диңгезендә флотында 2 ел хезмәт итеп кайттым. Кайткас та шул авылда автобусга утырырга туры килде. Армияда укыйм, автобусга категория алып кайткайным, укып, армияда автобуста йөрдем. Шунан шул армияга кайткаста автобусга утырып, шул эшләдем. 2005 елларга тиклем эшләдем. Шунан мәктәпкә күчеп, мәктәптә оператор котельный, ошо барсы 22 ел котельныйда мәктәптә эшләп йөрим әле. Рәхмәт. Ирек Ишмөхәмәт улы, һеҙгә минең һорауым икенсерәк. Һеҙҙең дә бала сағығыҙ, үҫмер йылдарығыҙ бына шунда үткән. Кинәкәй авылында шулай бит? Бәләкәйҙән ауылдаштарығыҙға ихтирамлы, игътибарлы, ярдәмсыл булырға һеҙҙе кем өйрәтте? Бында ата-әсәйегеҙҙең дә роле моғайын ҙурҙыр, шулай бит? Дөрөҫ инде, ата-әсәйләр беҙгә бит инде бәләкәстән үк тәрбиә алып бирәләр. Беҙгә үҙебеҙҙең тыуған ауылда йәшәгәс, берәүҙе ихтирам итеп, хөрмәт итеп йәшәргә тура килә инде, барыбер нисек тә була. Ҡайҙа барһаң да үҙебеҙҙең ауылдашлар, үҙебеҙҙең ауылдың йәме дәрте бөтмәгән, тырыш халыҡтар булһын тип, үҙара ҡатышып, һөйләшеп, эшләр эшләбеҙ, башҡалабыҙ бергәләшеп. Былай дөйөм әйткәндә тип әйтәйек, ауыл халҡы үҙебеҙҙең былай мәйбәт кенә, эшкә лә дәртлеләр, Аллаға шөкөр. Мин дә шул ауылда тыуып үҫкәс, ауылға һаман нисек тә булһа ярдәм иткелә бит инде. Күркәм дә булһын, туған ауыл итеп тырышабыҙ, күмәкләшеп. Шундай эшләр менән беҙ эшләп йөрөгән булабыҙ. Мин ошо ауылда үҙем дә бит инде тыуып үҫкәс, минең атайымдар ошо ауылда үҫкән. Ҡырға сығып китеп йөрөп булмай инде, үҙебеҙҙең ауыл ҡара кәрәк. Бына ауылда тыуып үҫкән йәштәр ҡала мөхиттен үҙ итеп ҡалаға тартылсандар. Ә һеҙ икегеҙ дә бына ошо Кинәкәй ауылында төпләнеп ҡалғанһығыҙ. Бына был да атай-әсәй тәрбиәһеме? Илшат, һеҙгә һорау? Шулайҙыр инде, атай-әсәй минең Кинәкәйҙән, икеһе лә тыуымышы менән Кинәкәйҙән алар. Ғүмер буйы колхозда эшләнеләр. Атайым шофер булып эшләне, ғүмер буйы автобуста эшләне аҙаҡтан. Скорый помощына йөрөй торғайны, көнө-төнөн йөрөнө ул. Колхозда эш күп булды бит инде, шул эшләп. Әсәйем доярка булып эшләне, колхозный бит инде. Сөгөлдөр утай торғайнылар, өсәр гектарлап кына беҙ ярдәм итә торғайныҡ. Шул күреп үҫтек инде, аларҙың эшләрен, ауыр эшләрен дә күреп үҫтек. Шулай шул ауыл тормошо тапҡандыр инде. 1 йыл городта йәшәп ҡараныҡ беҙ. Кәлеш алғас, городта 1 йыл йәшәгәйнек, ҡала тормошо оҡшаманы. Ауылға ҡайтып, иҫке генә бер өй алып, шунан йәшәп алып киттек. Мына әле
Көгүндө авылда жашап атабын. Ирек нисе китеп Кинеке авылында төпләнеп калдыгыз. Һезде башка кешеләр калага тартылган һымак тартылмаганһыз бит. Мына ошо Кинеке авылында турып калгансыз, бармы? Тартылды яш сакта бит бүтө хәле теге ничек тә еңелрәк кайдалар эшләргә тырышкан була бит. Бүтө условие булган дип. Аллага шүкүр, бәдәл авылда турабыз. Барганда условие эшләһәң, хатын-кызга ниндидер өйдәге эшләрне еңеләйтсәң, үдеңдә кул эшләрне еңеләйтсәң, авылда мына тегән эшләргә була. Була только безнең бит инде күбеһе заманында сыгып киттеләр авылдан. Алар да яшьләр дә кемдә дөньялар хатып киткән кешеләр дә булалар бит инде. Кайберләр әйтә ул әллә авылда яшәргә кирәк икән дип. Яшәгәнбез, зирә сыгып киткәнбез дигәннәр дә бар. Кайтырга кемдән дә туган урлай юк, хәзер туган йортын нигедләр дә юк бит инде. Күз яше мейлаганнар күп. Хәзер хөрмәтле телевизор караучыларга Кинекей авылы турасында сюжет тәкъдим итәбез. Кинекей авылында хәзерге вакытта 236 кеше яшәй. Илдә 13 ихата бар. Елдан-ел авыл матурлана, яңа йортлар калкып чыга. Бұл авылда Атайсал проектының башлануын көтеп тә тормай, туган яктарына, авыл халкына ярдәм иткән инициативалы кешеләр бар. Безнең башкорт халкына элек-электән бер-беренә ярдәм итү хас. Безнең ата-әсәләребез күп эшләрде өмә, кул алмаш менән бергә башкаргандар. Әле бүгенге көндә лә безнең авылыбызда бу йолалар яшәй. Республиканың башлыгы Ради Хабиров башлангысы Атайсал Кесуатан проектын авыл халкы дәррәү күтәреп алды, әүдем кушылды. Кинеке халкының сходында иң көнүдәк проблемаларда хәл итер өчен 5 эш юнәлеше проекттар билдәләнә. Уларның бөтәһе авылда төзекләндерү максатында тормышка ашырыла. Беренче проект авыл зиратының картәләрен алмаштыру. Республиканың төрле төбәкләрендә яшәгән авыл кешеләре әүдем кушыла. Улар барлыгы 716 мең сум акча ия. Авыл халкы тарафыннан 4 тапкыр өмә оештырыла. Зираттың картәләре алмаштырыла. Икенче проект авылдагы иман йорты мәчеттә эске ремонт эшләрен тамамлау. Дини байрамдар оештырыла, намазлар укыла, хәер садакалар таратыла. Авыр яшәгән гаиләләргә акчалата ярдәм ителә. Балалар өчен уен һәм спорт майдансыгына урын әзерләү. Өченче проект. Бында иске йорт үтелә, суп-сар сыгарыла, ер тигерләп куела. Авылдың ир-егетләре бу эшләрне 3 көн эчендә башкарып та чыга. Бүгенге көндә балалар майдансыгы авылга ям биреп тора. 4нче проект. Яңа ел байрамнарында спорт майдансыгын ачу һәм байрамды үткәрү. Авыл халкы тагыла бергә чыгып, карасында калган балалар майдансыгын тазарта. Кескәйләр өчен әкият персонажларында эшләп куярга вакыт табалар. Атайсал проектына ярашлы буның өчен 5000 сум акча тотыныла. 5нче проектта тормышка ашырыла. Авылга кергән урында гына «Ысын башкорт, айык башкорт» дигән плакат элеп куела. Балаларыбыз бәлки сактан ук файдалы шөгыльләрдә, сәламәт тормышты күреп, өйрәнеп, катнашып, айык гаиләләрдә, айык авылда үсендәр дигән теләктә авыл халкы. Сюжеттан күренүенчә, һезнең ярдәм менән авылда 5 зур проект тормышка ашырыла, шулай бит. Шул тиклем зур күләмле эштә башкарып чыгаруы зур булдымы яки еңел булдымы? Ирек. Ул эшләрдә берүзең эшләй торган эшләр түгел бит инде ул. Бит авыл халкы менән сыккас. Ул эшләр безгә үзе өчен бер һөйнүсле бер байрам маккына үтеп китте ул. Мына әлеге көннәрдә бит инде моңарсы эшләр байтак эшләнеп килде. Безнең беренчедән башлап авыл зыяраты кертеләнде бит инде. Финанс яклап администрациянда акчалар бүленде, халык үдәләйде. Акча юдан гына эш түгел, безнең халык дөрес әйткәндә мин у кадәрем халык сыгыр дип даже уйламагандыр, наверное. Байтак кеше сыкты, мен Аллага шөкер. Кырдан да кайттылар, кемдер кайталмаган була, ничек тә була финанс яклап та ярдәм итәргә тырыштылар. Эшләгез, яшәгез, менә шулай итеп авылдашларыгызны һөендерегез.
Бына Кинекей авылының уртаһында балкып, әллә кайдан иман йорты тора шулай бит. Бына уны ремонтлауда һеҙҙең өлөшөгөҙ ҙур, Илшат. Мәсет буйынса біз 16 йылдың октябрында нигеҙ һала башланыҡ. Шунан һуң дауам итеп алып киттек инде. 17 йыл уже стена күтәреп. Шул ауыл халҡына рәхмәт инде, мына ауыл халҡы сығып, дәрәү әйтеү менән сығалар. Сыҡҡан кешеләргә менә ҙур рәхмәт әйтәм. Бер кешенең эше түгел, действительно, ул эшләү ауыр, йөрөргә кәрәк, һынарға кәрәк, үсәргә тигән маҡ, ул эше ауыр. Көн төҙөнгән өй кешеде лә ул нисек төҙөү. Халыҡ менән еңеп сыҡтыҡ инде. Рәхмәт. Бына киләсәккә ниндәй пландар, уй, маҡсаттар менән йәшәп ята икән был Кинйәке ауылының иң шәп егеттәре. Моғайын да беҙҙең ауыл халҡынан элек сығып киткәндәр, моғайын да балаларының балалары ошо ауылға ҡайтҡы килә тип кенә бала саҡта үҫкән яҡларын иҫкә төшөрөп ҡайтһа бик шәп булыр инде. Үҙе бер йәм булыр, ана һүҙ юҡ. Ауылда балалар тауышы тынмаһын, ауыл үҙе һүнмәһен. Шундай ниләрен маҡсат тип әйтәйек. Һеҙгә шундай һорау. Кинйәке ауылын ҡасандар ташлап киткән, сит өлкәләрҙә, сит илдәрҙә йәшәп ятҡан һеҙҙең яҡташтарығыҙ байтаҡ бит бит. Күп. Бына ошо бөгөнгө осрашыуҙа файҙаланып, һеҙ уларға нимә тип әйтер инегеҙ? Ниндәй теләктәрегеҙ бар? Нимә тип яна һеҙҙең йөрәгегеҙ? Халыҡҡа әйтергә инде, ҡайтһындар ауылға, ауыл һүнмәһен, действительно, ауыл йәшәһен. Сит илдә султан булғансы, үҙ илендә ултан бул тиҙәр, шулай уҡ ауыл һүнмәһен, йәшәргә кәрәк. Будущий беҙҙең киләсәк быуынға тапшырырға тейешбеҙ бит беҙ матур итеп ауылдарҙы күркәм булһын, балалар ҡайтып торһон, балалар тауышы һүнмәһен. Шуңа ҡайтһындар, ауылға ҡайтһындар, ауылда йәшәргә була, бөтә мөмкинлекләр бар. Теләктәрегеҙҙе ауылдаштарығыҙ, яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ ишетер тип тигән изге өмөттә ҡалабыҙ. Изгелек эшләлә, һыуға һал, балыҡ белер. Балыҡ белмәһә, халыҡ белер. Халыҡ белмәһә, Хоҙай белер ти халыҡ әйтеме. Кинйәке ауылы халҡы һеҙгә ҙур рәхмәтле. Һәр ваҡыт бына шулай яҡташтарым тип, ауылдаштарым, ерҙәштәрем тип янып, көйөп йәшәгеҙ. Амин. Рәхмәт һеҙгә. Саҡырыуығыҙға рәхмәт. Мына ҙур рәхмәт һеҙгә. Беҙҙең студияға килеп бына шулай ваҡыт табып, беҙҙең менән әңгәмәләшкәнегеҙ, йөрәк һүҙҙәрегеҙҙе әйткәнегеҙ өсөн һеҙгә тағы ла бер тапҡыр Ишембай телевидение хеҙмәткәрҙәре исеменән ҙур рәхмәтемде белдерәм. Рәхмәт һеҙгә. Алаҡай ауылы эргәһенән генә Гөрләүек йылғаһы ағып ята. Алаҡайҙар әйтеүенсә, бәләкәй генә йылға яҙ итеү менән ярҙарынан сығып, болондарҙы һыу аҫтында ҡалдыра. Уның гөрләп ағыуы тирә-яҡҡа ишетелеп тора. 10 йыл элек төҙөлгән Гөрләүек ансамбленә юҡҡа ғына йылға исемен бирмәгәндәрҙер. Бәләкәй генә коллективты районда ғына түгел, республиканың барлыҡ төбәктәрендә лә бик һәйбәт беләләр. Төрлө конкурстарҙа, ярыш бәйгеләрҙә ҡатнашып, һәр ваҡыт призлы урындар яулап ҡайта улар. Ошо ауылың Гөрләүек ансамбленә көндә килеп алар менән бергә ҡарап ултырам. Бик матур уйнайҙар, күлмәкләре, һәр бер номерға аларҙың айырым күлмәкләре бар, камзуллары, аляпҡысларын хәтләре алар үҙләре тектерҙеләр, яулыҡларҙы үҙләре һатып алдылар, алар сәскәләр һатып. Мин гел ошонда инде ҡатышам, йөрөйөм аларға, ҡулымдан килгәнсә тәмләкәсләр бешереп китерәм. Лесен Һөйәрғолова фельдшер-акушерлыҡ пунктында 2013 йылдан бирле эшләй. Кинйәке ауылы халҡынан башҡа күрше Бөрхатор, Алаҡай ауылдары халҡында хеҙмәтләндерә. Бында мохтаж кешеләргә
тик медицина ярдәме күрһәтергәлә, планга ярашлы процедуралар үткәргәлә, уколдар яһатыргала, системалар куйдыргала мөмкин. Ләсен Һөяркулова иң әүдемдәрнең береһе. Буш вакытларында авыл клубына йөрөй, йырларга, биергә ярата. Улай гына ла түгел, гөрләүктәр өчен һигез күлдәк, һигез камзул тектергә ярдәм итә. Безнең Ләйсән шәфкать туташы бүтән иргә дә, биюгә дә, җырга да оста. Кешегә ярдәмгә йөгереп йөри, ярдәм итәр өчен. Менә бу костюмнар, безнең эштәге костюмнар шул Ләйсән аркасында алынды. Үзебез акча эшләп, сәскә сатып, акча эшләп, шушылай итеп алдык бу костюмнарны. Гөрләүк ансамбле үз эшен дәвам итһен, халыкты шатландырып, куандырып торһын дигән изге теләктә алакайдар. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыктары. Студиябызның тагы да бер кунагы менән таныштырып китәбез. Һөяркулова Ләйсән Шамил кызы. Халык һөюен яулаган шәфкать туташы, фельдшер, 5 балага әсәй, гөрләүк фольклор ансамбле агзаһы, йырсы, биюсе. Был тезмәне артабанда дәвам итәргә мөмкин. Буларның барыһына ла Ләйсән, һез ничек өлгерәһегез? Эштән бушаган вакытта миңа фельдшер буларак авылдың тормышында бик әүдем катнашырга туры килә. Шуның өчен мин күн буена напас тутып әйтәм икән. Безнең Алакай авылында 2015 елда ТОС оештырылды. Шуннан бирле без бүтә эштәрдә лә авылдагы эштәрдә лә ТОС агзалары белән бергә бердән башкарабыз. 2016 елда без клуб асып ибәрдек, мәктәп бинаһында мәктәпте япкандан һуң. 2017 елда безнең беренче иң зур эшебез ул ППМ-ла катнашу. ППМ-ла катнашып, без әлеге ошо клубка бик һәйбәт капиталь ремонт эшләнек һәм 17 елның 28 декабрендә клубыбызды матур итеп тантаналы рәвештә асып ибәрдек. 21 елдың адагында шулай клубка Атайсал проекты буенча өр-яңы камзулдар һатып алдык. Бына 2нче ел без катнашабыз шулай ук Атайсал проектында. 20нче елда безнең авылыбыздан Ишкенин Рафаэль Хажихметович Атайсал проекты буенча клубка микрофондар бүләк итте. Әлеге вакытта безнең тормышка ашырылган Атайсал проектында 3 проекты тормышка ашырылды. Мына ошо көндәрдә һуңгы тормышка ашырылган проект ул Алакай авылына кергән ердә мин Алакайды яратам дигән стелла кую. Әлеге моментта стелла ултыра урынында. Шулай быелгы эшләребезнең тагы бер дурыһы яшелсә емеш баксаһы булдыру авылда. Клуб территориясында 28 төп алма, груша, емеш агастары утыртылды инде. Киләсәктә планлаштырабыз бул баксаны тагында дурайтырга. Киләсәктә хуттар һыгып, вареньелар яһап һату, һәмәк кооперативный эштәр башкарырга уйлайбыз инде. Атайсал проектында катнашу ул һезнең үзегезнең теләгегезме? Безнең үзебезнең теләгебез. Без күреп калдык, шундый проект бар икәнен һәм катнашырга карар иттек инде, күмәкләп. Кызның эше өйдә тавык сүпләһә бедерлек түгел, шулай бит. Һезне халык белә, һезне халык хөрмәт итә, һезне халык көтеп ала. Арымайһығыҙмы ни? Бына ошо эштәрҙе эшләргә һеҙҙең теләгегеҙ, ваҡытығыҙ етәме? Теләк булганда ваҡыт етә. Әгәр дә эштең арыу һөҙөмтәләрен күреп, эштең матур бөткәнен күреп ҡалһаң, дәртләнеп, икенсе эшкә тағы ла нығыраҡ көс табып, арыған ваҡытта ла хәл табып тотона. Яҡташтарығыҙға, ауылдаштарығыҙға, бәлки йыраҡта йәшәгән ерҙәштәрегеҙгә әйтер теләктәрегеҙ бөгөн килеп тыуғандар? Ауылдаштарыбыҙға әйтер теләктәрем шул, киләсәктә лә бергә булайыҡ, бергәләп ауылыбыҙҙы матурлайыҡ, әлеге һөҙөмтәләргә ҡарап, тағы ла дәртләнәйек. Ауылыбыҙҙан сығып китеүселәргә әйтә һүҙем бар. Элек 90-нчы йылдарҙа бөтөп барған ауылдар рәтенә кергән Алакай ауылы
Хәзер сәскә ата, дурая, без дураябыз, үсәбез. Авылыбызда бер буш торган йорт та юк, һәрбер йорттың хуҗаһы бар. Яй көне торып, кыш көне тормаусылар да бар, әлбиттә. Буш ятып, хуҗаһыз яткан йортларыбыз юк. Шуның өчен авылыбызның ситтә яшәгән, касандыр авылда яшәп ситкә киткәндәргә шулай дип әйтермен, кайтыгыз авылга, авылда һезне көтәләр. Авыл дурая, авыл үсә. Һеҙгә ошо тапшыруга килеп, шундай матур теләктәрегеҙҙе еткергәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Иҫән һау булығыҙ, ауырмағыҙ, тағы ла килегеҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙ һеҙҙе Ишембай районынан Кинйәкәй, Алаҡай ауылдарында йәшәгән Атайсал проектының иң әүҙем ҡатнашыусылары менән таныштырҙык. Атайсал проектында ҡатнашығыҙ. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙ аҙағына ла яҡынлашты. Киләһе осрашҡандарға тиклем хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.